Ngaingai ti seh law atu i CNF i upa pawl khi an huam tuk ruangah khin a ṭuanmi an si theng lo. A bik in online zong ka hmuh pengmi cu i atu ah khin Dr. Sui Khar hei ti, Dr. Lian Hmung cucun Pu Zing Cung hi an ti tawn. Pakhatnak ah Pu Zing Cung chairman si caah i van chim hmasa ka duh. Pu Zing Cung hi a nupi fate he hika US ah khua a sami si. Pu Zing Cung hi sushi a tuah ve i hau paoh nih kan theih dih ko i Colorado ah dawr ṭha ṭha pali panga pi rak neimi si. Cu tikah kum sau tuk te sushi zong a ṭuan i neihchiah zong in economy zong tampi a nei a nei kho dingmi di si. Cun keimah zong nih fiangfai te ka theihmi cu anih nih sushi a tuahmi tampi hi CNF caah khualtlawnnak tete i pawl vialte zong hi tam tuk amah phaisa a hmanmi hi a tam a tam hringhran fiangfai tein ka theihmi si. Cucaah cun Pu Zing Cung zong hi American ram ah hin inn le lo fek tein ṭha tein sushi dawr zong thongkua thonghra chuakmi dawr pathum pali pi a neimi rian a ṭuanmi si. Atu zong ah kha bantuk i rian ṭuan kho i American life kha nupi fate he ṭha te um khomi a si ko. Amah zong nih chim tawn ko. Mi felfai te chawng tuk hi cu nei seh lo cu hnangam ten i din ziar a duh tuk hringhran te a chawng khomi kan um ahcun mu asina belte thil kan timi cu atu hin ban i chawnter cio lo a hau dah kha tu ah hin puzing cung ka nih ka chawn a duh hi ti le leklak amah dirhmun a tlai kho tu an um ah khan ani le mang cu ai lawm tuk dingmi khi si ko 1 2 3 bak si hnga cuti cun kei cu ka ruah ning si kha Pu Lian Hmung te zoh si law a umnak ram ah rian nganpi ṭuan i hlawh fak hlawh tam tak a nei kho dingmi si a nupi fate ṭha te um kho dingmi si nan ram le miphun an dawt caah atu tiang an i hne le an ṭuan cuahmah kho an ṭuan mi si sawh khi si Pu Lian Hmung dirhmun a chawng kho dingmi te kan um hnga maw Felfai te a chawng khomi kan um ahcun ready bak an si khi kei cu ka zumh ngai ko dawkaw. A chawng khomi leklak kan um ahcun comment zong a rak ṭial u law ṭha tein kan chim lai i kan i suai doi hnga le atu i CNF kan upa vialte thlen a duhmi vialte kha kan thlen khawh ko anmah nakin kan ṭhawng deuh te kan fim deuh kan thiam deuh ti ai ruatmi mipi zong nih a ani nih za ti khawh ko la timi ruahnak kan neih bak a si khan cun anmah zong felfai tein kan chimh hna lai le kan chawn hong kan chawn ahcun an i lawm tuk ko la cu cu dirhmun ahcun dirmi dih an si ko timi kha kei cu fiang tein ka theih. Cucun Dr. Sui Khar zong kha zoh ko si law a dirhmun zoh si law Malaysia a nupi fate in um le amah cu khika ram tang ah ṭio kam a um peng hna kha cu a huam le a duh in duh ve hrim lo har hin ti tuk ko ṭio kam ni lin i lin tuk cangvat he fikfai lak he um peng nak cun nuam te um kho min si ko nain kum caan saupi Chin mi caah luatnak ding caah rian rak ṭuanmi an rian te kha huaha lo i chuahtak an duh lo. A chawng khotu felfai te kan neih ahcun kei cu ready te an si dih ko lai cu caah cun a kha mipi online i a ceihmi vialte tuzaan i a ngaitu vialte zong nan theih nan theih nan theih ahcun ṭha tein ani nih chawn kho lai ani nih atu ahcun a fel deuh ko lai Puzing cung zong an tlak lo midang zong an tlak lo chawng hrim ko hna seh timi ruahnak um ahcun mah kha felfai tein chim i anmah zong kha kan chimh hna le ready tein annih cu an i din khomi an si peng ko. Keimah he zong rian ṭuan ṭi kan si, hmunkhat te ah um ṭi mi ai chawn bia pengmi kan si le an thinlung kha fiang fai tein ka theih dih. Tu tiang i an ṭuanmi hi chawng khotu um hna seh law i dinh ziar kha an duh tukmi an duh thimnak tu kha a si ko caah mipi nih mah ka zawn te cun thleng u si law ti kan lungthin a um a si khan cun thlen khawh an si ko timi kha ka van chim kho tawk si ko selaw keimah pumpak ruahnak zong a si le anmah ruahnak zong a si ko timi kha ka van chim duhmi si kha tampi kai lawm. Si building kong ah tam timi cu rianṭuannak ah building um lo cu ngah lo le cucun mipi nih kan thawhmi phaisa ah hin building i a kalmi khi building ca tattat te a um ve. Cucun hriamnam ca tatte um ve, drone ca um cu mu, meithal ca um, kuan ca um. Kha ve cu lawng zong sila phaisa a lutmi vialte chung khin i atu i war office nih khin phaisa khi 80% reng lo a hman cu. Kha pi nih a hleimi cu cun khalawng kha si lo hmun dang tete i building ca hrimhrim a thomtumi hei ti bantuk lawng khi building ca cun hman a si. A dang te atu i kuan ca i an thawhmi meithal ca an thawhmi a drone ca an thawhmi pawl kha building ca khan hman a si hrimhrim lo. Keimah kha Camp Victoria director ka si, development director ka si i khi kai kan tangka hman ning ah khan mipi phaisa kan thawhmi vialte khi kuan ca siseh ani ca siseh ti raltuknak hrimhrim an thawhmi khi cu building ca khan kan hmang hrimhrim lo timi kha fiangfai tein ka van theih. Cucaah cun mipi zong nih kuan ca nan pekmi siseh drone ca nan pekmi tete kha cu amah kal ning te khan war office le khan a kal lengmang ko timi kha ka van fianter duhmi si kha.